إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe amenn bann kalite ki li ena pou konvink nou, malgre ki nou deza ena iman, ena krwayans ladan, ki li tousel ilah, li tousel ki merit pou nou ador li, pou nou devoue a li, pou nou soumet a li, se kan li dir nou, parmi so bann kalite, Al-Hayyu Al-Qayyum. Li pe afirm de kalite ki li ena. Toutswit apre, li dir nou, لا تأخذه سنة ولا نوم. Li retir bann mankman depi li, li pa kaskou, ni li gagn somey. Vedir, apartir de la, tou bann kalite ki insan ena pou montre febles, lafatig, et cetera, tou anleve. Trwaziem ki li vinn avek nou, se kan li dir nou, له ما في السماوات وما في الأرض. Lahu, pou li, ma fi samawat, tou sa ki ena dan bann lesiel, e tou sa ki ena lor later. Aret la mem aster. Premie kiksoz ki atir nou, se lafason ki li dir nou sa. Li dir nou pou li, tou sa ki ena lor lesiel, later. Li pa dir nou tou sa ki ena lor lesiel, later pou li. Kouma dir ou, ou kapav dir dan masjid ena Muhammad, apre ou kapav azout ankor. Me kan ou dir pena personn dan masjid exsepte Muhammad, ou'nn konpran, ena li tousel. Si ou dir, pou mwa sa, avek mo dir, sa pou mwa. Answit, mo kapav dir ou, sa pou mwa ek pou mo frer. Me kan mo dir ou, pou mwa sa, vedir pena lot propriyeter la. Deziem kiksoz ki vini, tou sa ki ena lor lesiel. Kan nou get tou sa ki ena lor lesiel, kan nou tann ninport kisannla dan kote astrolozi koz bann planet. Ou kone soley, li parmi bann pli ti planet ki ena. Nou pa koz later, hein? Later tro tipti sa. Soley, ki Ibrahim alayhi salam, kan finn trouv li, li dir, "Hadha akbar." Kan ou get li konpare avek bann lezot planet, sa mem pli tipti ki ena. Tou bann lezot la, ou kone kot sa zot trouve? Zot trouv ant later, lesiel mem sa. La mem zot trouve selman. Kan ou tann dir dan lespas, pena nanye ki sot ant later, lesiel la. Ou get enn bwat sardinn kouma ete, lao la lesiel, anba la later. Tou pe zwe ladan la. Pena nanye ki al andeor la. Letan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, tou sa ki ena la, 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 sa la pou li, hein. Pou li, hein. Pou li dan ki fason? Li pa pe dir nou li pou li, pou ki, kouma dir, nou trouv so rises. Pa sa ki li pe dir nou. Kan pe dir nou pou li, vedir laresponsabilite pou pran kont sa kiksoz la. Trouv so komannman kisannla? Pou li sa, limem ki'nn amenn lakreasion, Limem ki kapav done, limem ki kapav repran. Limem kapav fer tou la. Parski pou li sa. Nou, insan, nou ena tandans, kan kikenn dir mwa sa pou li, mo gete, eski mo kapav gagn enn fasilite ar twa ladan? Sa ki vini, nou insan. Me isi, Allah subhanahu wa ta'ala pa pe amenn nou pou konpran, be si pou li sa, to bizin demann ar li dunya la. Non. Li pe fer nou konpran ki si sa pou li, kisannla ki desid tou la? Bizin limem. Pena personn ki desid kiksoz la, frer. Pena personn ki kapav desid kiksoz. Ou kone, ou fek pas avek sipa Covid, ou fek pas avek sipa kwa. E, 2 an pankor fini, ou tann lot pe vini. Ena pou dir ou kone pa exist sa malad la, ou ena pou dir ou non, li fos. Ninport kisannla ki dir, me li reste ki later la pou kisannla selman? Li pou Allah, ha. Si li anvi, li fann tou malad ki ena, si li anvi, li blok tou malad ki ena, pa sa ki pou determinn kisannla ki diriz later. Diriz later la res li tousel sa. Kifer nou koumans par later? Parski sa se bann kiksoz ki nou trouve. Ser frer, al lor lesiel aster. Kifer lor lesiel? Parski pena enn dimoun, exsepte li pou fer pli boukou letan dan so lexistans lor lesiel ki lor later. Lor later, konbien ou pou viv? 50 an, 60 an, 60, met li 80 an, 100 an. 100 an ou'nn viv lor later. Enn zour lao, enn zour, enn zour, enn, li vo 50 000 an sa ki ou'nn viv lor later. Enn zour lao vo 50 000 an sa ki nou viv lor later. Vedir sa dimoun ki'nn viv 100 an la, sa dimoun ki'nn viv 50 an la, 100 an la, li'nn viv 1 lor 500 de sa ki ena lao. 1 lor 500. Pa esey konpran li vit la, hein? Medit lor la, reflesi lor la. Sa dimoun ki'nn viv 100 an, konpare ar axirat, li'nn viv 1 lor 500, li ena ankor 499 pou li viv la. Lakel nou gagn plis traka? Lavi dunya la oubien 499 la? Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala koumans par lesiel avan. Lahu ma fis samawat. Si to'nn resi konpran samawat, be later la so lavi vinn fasil. Li vinn fasil. Si mo resi aksepte sa ki ena lao la pou Allah, be later la mem li pa ti pou Allah, be mo kone mo fer pli boukou letan lao ki isi. Donk, kan nou retourn lor nou axirat, bon dimoun, move dimoun, dan lexistans, vedir depi nou'nn existe, nou pou fer pli boukou letan lao ki lor later, frer. Be plas kot mo pou fer pli boukou letan, mo'nn konn so propriyeter kisannla. Kouma ou pou gard ou relasion ar li? Demin ou lwe enn lokal, demin ou lwe enn lakaz. Kouma ou panse ou pou koze avek propriyeter? Kouma ou pou deal avek propriyeter la? Kifer, kifer? Parski noumem nou pou dir, la, ek sa lavi kote ete la, gagn lakaz sa pri la, la, li met mwa deor, be kot mo al reste? Sa, kouma nou dir, enn lakaz lor dunya, mazinn nou pli gran lakaz la lao, frer. Si ou relasion avek propriyeter la pa bon, ki ariv 499 la? De la, reget kot sa Allah pe dir, La ilaha illa hu. Limem ilah la. Donk, si mo gard enn bon relasion avek ilah, bon relasion la isi se kwa? Se atraver mo namaz, atraver so lobeisans, atraver sa ki nou apel bann bon aksion. Kan mo al kot propriyeter la lao, ki traka mo pou gagne, frer? Ki traka mo pou gagne? Answit, li vinn, wa ma fil ard. E sa bout ki ofet pou determinn lao la, Sa osi, li mem propriyeter la. Sa enn ki ena dan sa 499 ki nou'nn met akote la la. Sa enn la la. Sa osi pa sa per li, li mem propriyeter la. Me kouma mo'nn fini konpran ki le vre propriyeter de tou sa ki finn existe, se zis kisannla? Se Allah. Zis Allah, pena personn apar li. Oh donk, si mo'nn resi konpran aster limem le propriyeter, ki moman, ki ler, ki plas ki nou kominik avek li? Se dan namaz. Se dan namaz. Frer, ou bizin kan pe debout dan namaz, ou resanti ki ou pe koz ar kisannla. Ou'nn gete la, kapav yer, sipa avan yer, ti ena sipa ki ete, sipa ki, bann fos fet Eid ki existe la la, lakoz inn invit Premie Minis. Non, iftar, iftar. Fode ou get zot avek li. Letan li pe koz ar li, dan so lespri, se enn dimoun ki pe diriz enn pei. Li montre li inb, wi, non. Subhanallah, insan kouma twa sa. Enn mortaler, so papa ti la kelke zane, inn ale. Li osi, li pou ale dan kelke zane. Me selman, kan li pe koz ar li, twa ki ena iman, fode ou get li. Fode ou get li, respe ki ena la. Subhanallah. Get enn ki ena iman kot amenn li, frer. Eski kan li debout dan namaz, kan li pe konvers avek Allah, li met li dan sa leta despri? Twa, to diriz enn pei, pei la pa pou twa. Laba la, li pa diriz lemond li, lemond la pou li. Kouma to koz ar li alor? Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka. To ti koz koumsa Premie Minis la? To ti koz koumsa li? Parski mo pa res li met mwa dan leta despri ar selwi ki mo pe debout dan namaz la, limem propriyeter lesiel, later. Limem propriyeter la, frer. Nou redir, nou pa pe koz li antan ki si li le propriyeter, ayo, kan mo demann li, li pou donn mwa. Pa koz done ou. Ou kone kan ou finn ena enn bon relasion avek enn propriyeter, san ou demande, li pou donn ou, wi, non? San demande. Komie bann frer inn gagn bann fasilite, kan finn gagn Covid, propriyeter lokal, propriyeter, sa ena fer enn diman, les li, en. Kouma ou santi ou, kouma ou santi ou? Ki kalite rekonesan ou rekonesan anver li la? Ser frer, ser, kan propriyeter later, kan propriyeter bann lesiel, konbien kiksoz li donn nou, dir les li, en? Eski nou rekonesan? Donk, trwaziem kiksoz ki vini, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou so kapasite antan ki enn ilah, limem posed tou. E dernie kiksoz, kouma nou dir a sak fwa, pran li, aplik li lor enn lot aster, lor enn lot divinite. Eski kikenn kapav, mem bann lezot kriye li Die, zot kapav dir tousala pou zot? Eski kapav dir sa? Pena personn pou dir sa la. Parski dan sertenn relizion, sertenn kiksoz zot et partaze. Vedir, si lalimier, sa tel bondie. Si nwarte, sa intel. Si lapli, sa. Pou Allah, pena, li tousel. Allah li tousel. Lakoz sa, depi le debi, linn fini dir nou, limem Al-Qayyum. Pena personn ki pran par dan so bann kiksoz ki linn fer. Pena personn ki propriyeter la. Limem Al-Qayyum, limem tou. Donk, kan nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala so kapasite antan ki propriyeter tou bann lesiel, later, ser frer, li merit pou nou res dan so ladorasion, wi, non? Li merit pou nou res soumet a li, wi, non? Li merit pou nou devoue a li, wi, non? Lakoz sa, li dir nou, Allahu la ilaha illa hu. Pena okenn ilah exsepte li. Kan poz ou kestion, kifer? Ou mem ou met twa an kestion, ki fer? Ou reponn ou mem, be limem ki posed tou sa lesiel la, e limem ki posed tou sa ki ena lor later. E inshallah, lindi nou kontign, ser frer. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.